Шупашкарти Гладков урамӗнче ача сачӗ уҫӑласса пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Шел те, строительсен мӑранлӑхне пула ӗҫ каллех тӑсӑлса кайнӑ. Патшалӑх шаннӑ ӗҫе ытла сӳрӗккӗн пурнӑҫлакансемпе паян Иван Моторин премьер-министр тӗл пулчӗ. Икӗ ҫул каялла хӑпартма пуҫланнӑ Гладков урамӗнчи ача сачӗ кӑҫалхи сентябрӗн пӗрремӗшӗнче уҫӑлмаллаччӗ. Унта 235 пепке ачалӑхри савӑк кунсене ирттерме пултарӗччӗ. Шел те, хӗрлӗ хӑю касас кун ҫулталӑк вӗҫнелле ҫеҫ ҫитме пултарать-тӗр. Тӗрлӗ тӗспе сӑрланӑ виҫӗ хутлӑ кермен ҫине аякран пӑхсан чун савӑнать. Анчах тавралӑхра ӳппӗн-тӳппӗн чавса пӑрахнӑ шӑтӑк-путӑксем, канализаци валли илсе килнӗ бетон ункӑсем чун ыраттараҫҫӗ. Ача-пӑча сачӗн тулашне те капӑрлатса пӗтермен. Пӳлӗмсенче болгарка сасси шӑпланмасть. Виткӗҫе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хӑпарса хакларӗ, кӑмӑлне тивӗҫтермерӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта материал ҫитменнипе шӑтӑксем юлнӑ. Кирпӗчсене сӑнасан вӗсем йӗпепе сарӑхнине асӑрхама пулать. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫак объекта ҫӗклеме пикеннӗ Парнас компани ӗҫ-хӗлӗпе паллашнӑ май ҫитменлӗхсене тӳрех шута илчӗ. Сӳрӗк кӑмӑлне пытармарӗ. Эпир кунта Африкӑра пурӑнмастпӑр. Хӗл ҫитиччен чи малтан ӑшӑ ямалла терӗ. Ҫанталӑка пӗлме ҫук. Октябрьтех е сасартӑк сивӗтме, е ҫумӑр ҫума пултарасси пирки асӑрхаттарчӗ. Пӗр вырӑнта тапӑртатса тӑнипе мала кайма ҫук. Хальлӗхе ӗҫ вырӑнтан тапранман, палӑртрӗ вӑл кӑмӑлсӑр. Ӑшӑ памалли тытӑма ӗҫе кӗртес шанчӑк пур-ха. Влаҫра тӑрӑшакансем объекта тӗрӗслеме килсен кунта ӗҫлекенсем хӗрсе кайсах радиаторсем вырнаҫтаратчӗҫ. Анчах вӗсене сыпӑнтарса лартмалли арматура ҫук иккен. Ҫавӑнпа ку ӗҫ тата тепӗр уйӑха тӑсӑлма пултарать. Паян палӑртнӑ тӑрӑх, декабрь уйӑхӗнче ҫак объекта хута ямалла, мӗншӗн тесессӗн унсӑр май ҫук. Ахалех ӗнтӗ каларӑмӑр, укҫа-тенкӗ тӑкаклани усӑсӑр теме те пулать, мӗншӗн тесен вӑхӑчӗ тӑсӑлса пынӑҫемӗн пахалӑхӗ те хавшаса пырать. Хута яманни, паллах ӗнтӗ, укҫа-тенкӗре мар, укҫа-тенкӗ илсен бюджетра укҫана уйӑрса хӑварнӑ. Ҫак строительсен объекчӗ Парнас строительство ертсе пыракан фирма хӑй вӑхӑтра ӗҫре туса пырайманнипе ҫыхӑннӑ. Вӗсен чӑнах та халӑхӗ сахал, ӗҫе йӗркелесси вырӑнлӑ туса пыраймаҫҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков Парнас компанин директорне Александр Филиппова шухӑшлава улӑштарма сӗнчӗ. Иртен пуҫласа каҫчен ҫак объекта вӑхӑтра туса пӗтересси пирки шутламалла сирӗн терӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк ачана пӑхнӑ пек строительсене те кунӗн-ҫӗрӗн сӑнаса тӑма шантарчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.